87,7 dan 99,6. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Pastikan channel kamu hanya di Pro 4 FM 87,7. Hadir setiap hari dengan beragam acara. Dapatkan informasi pendidikan, agama, budaya, serta hiburan. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar. Dangsanak Pro 4, batamuan pulang kita di Madihin Syair Bakisah edisi malam hari ini, di hari Selasa, tepatnya di 14 Januari 2024. Nah, dangsanak Pro 4, sabarataan di malam hari ini tentunya kita sudah ditemani dengan narasumber kita bersama Bapak Haji Anang Syahrani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kayapa habar pian malam hari ini, Pak? Iih, habar kita hari ini kehujanan. Han, inggih. Kehujanan karena memang sudah musimnya jua kan. Awan atas bawah banyu. Bujur banar. Nah, pina calap, sedikit lah kacap-kacapan aja pang lah. Inggih. Kawa aja tuh dilewati. Inggih. Nah, begamatan. Begamatan, ya ai. Alhamdulillah, tadi hujan sudah reda, sudah kawa jua tuh bapakayuh jukung. Walaupun ilungnya pina banyak tadi dibuangi dulu. Dikair dulu ilungnya, dikair ya kalau ilungnya. Tapi sampai aja kan kita kamari. Bujur. Lawan keganangan jua anu dah, bila kada anu nah, kalau pina ada Abah Sopian kah di Pelaihari, Inggih, bujur. Dangsanak kita Herman kah di Banjarbaru, nang pina handak baadu kisah nah malam ini. Nah, jadi hari ini topik kita dikaduakan urang jar. Nah, hati-hati tuh. Hati-hati tuh. Inggih. Dikaduakan urang. Nah, jadi kisahnya malam ini ini artinya kita itu bahati-hati. Amun jangan sampai kita dikaduakan urang. Bujur tuh. Nah, amun kita menggawi sesuatu itu bapikir dahulu lah. Nah, jadi kisahnya nih singkat aja pang dah ya ini lah. Artinya kisah urang banua jua. Kisah si Palui. Si Palui ini biasanya pian di media apa namanya, media cetak tuh ada jua bahari langganan tuh. Nah, jadi si Palui ini keramian musim buah nih. Lalu membawai bini ke pahumaan. Ujar Palui, anu ai galuh ai nih. Kira-kira nih anu kita nih babuah nih rapunan rambutan kita. Ibarat sabak durian tuh, durian jua nang babuah, ujar si Palui. Nah, Palui ini biasanya rambutan tuh inya banyak jua baisi, berapun-rapun. Berangkatlah si Palui tadi. Cuma nyamannya tuh dijuluk aja pang. Ini handak jua benaik. Oh, mai lah. Sudah nang tuha ini handak ja lagi benaik. Kada mahitung lagi kekuatan pada bahari. Asik menaik, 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 nyaman mamitah kan, mamitah jar urang tuh mamotongi tangkai-tangkai buah dan anu, buah rambutan. Satuyuk sudah di bawah tuh. Rupanya kaih tarus. Mbah manjapai luput. Nah, iya am. Lalu awak tangan takana. Iya, tangan sebelah kiri Palui nang ya bahasa Banjar tuh tingkung. Nah, artinya tangan abnormal lah kalau bahasa Indonesianya. Inggih, harus iya. Sedikit bahasanya. Nah, karena tingkung tadi, kesana kemari sudah Palui ini bertambah paurutan. Nah, kalau kisah asli harus paurutan sampai ke ahli urut, baik nang di mana-mana tuh lah. Karena mau jua lawas banar anunya nih baiknya. Ya tangan tuh mau dikojor kayak ini seperti ini. Nah, jadi kisah inya nang tangan nang tingkung tadi itu nang maulah camat lawan polisi ini tetawaan. Sakalinya daya ada kisah. Napa tadi kisahnya? Nah, ini kisah tadi nang dikaduakan urang tadi. Jadi datang urang nang baisi pahumaan, ujar nang ampun pahumaan malam tadi, anu, sore kemarian itu, sampai parak magrib tuh, malam kan bahasanya. Si Palui ini bakalahi, baudar, cuma baudarnya jangan di tanah lapang, di pahumaan urang. Maka banih ini pina nang anu kelatikan sudah handak baanu, handak baisi. Dapatnya Palui baudar baguling macam sapetak tanah anu pahumaan urang, kada jadi papa di Banjar. Artinya kada babuah, kada jadi babuah, kada jadi mangatang. Jadi si ampun tanah tadi ada minta rugi lawan si Palui. Balaporlah lawan si camat lawan polisi. Nah, lalu dipanggil nang ampun kabun tadi, nang ampun pahumaan tadi. Kenapa ikam neh kisahnya? Ulun kada terima. Banih ulun uyuh maanunya, menanamnya macam, sakalinya si Palui malincai lawan kawannya bakalahi malam tadi. Nah, keluarakan urangnya tadi aja, kena hidup bijaksanai. Dikiau pulang si Palui. Lui, bujurlah ikam marusak pahumaan urang? Baapa ikam, bakalahi kah, baudar kah, batilantang kah? Ikam ni Lui harat banar mangeles kena. Maalihakan pamanderan, kalau salah tu pada salah jua. Hadangi uju, jar Palui. Ni salah kira aja ni. Apa nang salah kira, Lui? Pahumaan urang hancur. Ikam baudar banar lawan musuh ikam. Nah, lalu dihadapakan dai. Kan dua pisah sana. Nah, bujur aja Palui, ulun tu baudar, tapi kada bakalahi. Oh, kayapa kisahnya, Lui? Pian tahu lo tangan ulun ni tingkung. Nah, jar Palui. Ulun tingkung sabalah kiri, urang tu lewat. Lewat kan baselisihan inya, tangan kiri jua sama kiri. Takait tangan tadi. Lalu dai kada kawa malapasakan. Mambujurakan kada kawa, iya nang barabah di padang pahumaan, manui kada mau jua, baputar-putar sudah. Rupanya kauyuhan baputar, talurus deh. Kawa lurus. Kawa lurus. Nah, cuma pahumaan urang hancur. Oh, jar urang nang ini berarti kam Lui leh baudar di rumah pahumaan urang tu, ikam malapasakan tangan tadi kah? Iih, jar Palui. Takuni nang ampunan, dikiau pulang dai. Nang musuhnya tadi. Bujur ja, kami kada bakalahi kada. Cuma kami ini ngaran tarasuk tangan ini takait nang kaya ini nah, sama-sama mangaras, bamundur kada kawa. Nah, itu kisahnya, jadi ulun nih anu apa ngarannya, minta ampun, minta halal, minta reda, salah lah ulun kaya itu. Ujar camat lawan polisi, bujur jar Palui. Nang ampun pahumaan jua, ya sudah jar ampun pahumaan. Iya. Amun ikam mangaku artinya kada singhaja macam. Baapa ulun singhaja malincai banih urang, jar Palui. Ini tangan ulun ja tingkung jar. Nah, itu kisahnya dikaduakan urang. Nah, jadi kalau bahasa kitanya, amun kita takana musibah tu lah, garing apa ja. Tajuramba kah, tajurungkup kah, atau umpamanya takait ka tangan tadi tingkung. Amun kawa itu jangan bajajalan dulu dai. Jangan pina handak ka pahumaan macam dulu. Dibaikakan dulu tangan. Gara-gara nang kada baik tadi takait, oh, tarasuk. Nang kaya dibaut aja kada kawa dilapas. Iya, nang baguling-guling mambujurakannya, lalu pahumaan urang jadi korban. Nah, ini kisah si Palui tadi. Tatawa nang ngaran camat lawan kapolsek. Kanapa jadi tatawa? Ini ngarannya, ujar si camat lawan salah kira. Disangka ni baudar tadi bakalahi napa kah? Sakalinya tangannya dilapasakan supaya jangan, supaya kawa lapas. Nah, ini kisahnya. Jadi nang kadua pulang, kita itu jua bajalan itu baitih-itih. Jangan pina nang mahayabang sana kemari pikiran, ya nang takait tadi. Imbah takait, kada kawa lagi dai malapasakan. Akhirnya, pahumaan urang hancur, untung urang mamaapakan aja. Nah, Untung dimaapi urang lah. Ih, tapi dengan Palui ini dah panjang akalnya. Nang kaya Abu Nawas jua, nang kaya Syekh Juha jua. Jadi kita maingatakan lawan pandangar barataan, amun garing atau apa, kada sehat, karena mun takana kita aja kada apa rugi, merugikan orang lain tu lah. Itu nang sangat berbahaya. Ini banyak wadah kita nang viral nah, nang taranjah tihang. Ada nang tronton taundur. Nah, jadi bahati-hati lawan dangsanak barataan. Apalagi bulik nang pina bakajal tu nah. Bagamat, nah musim-musim hujan, nya kawa tu bataduh-taduh ja dulu, jangan pina dikarasi. Kalau pina panyakit kena kambuh, kita jua nang ruginya. Nah, jadi dangsanak, pakacil, makacil barataan di artinya jukung Pro 4 ini. Nah, Suara Budaya Banjar, sedikit kami tadi menyinggung tentang kisah si Palui. Artinya si Palui ini punya kisah tarus inya. Termasuk tadi nang melincah perumahan urang. Tapi berkat argumen Palui nang masuk akal, inya akhirnya kada mengganti. Nah, kada mengganti artinya kada mengeluarakan duit tuh. Memang si Palui bujur-bujur harus bahwa inya kada sengaja talincai dan malincai perumahan urang. Nah, jadi dangsanak barataan nih, dalam kisah ini tadi pesannya bagus banar. Kita apabila kita artinya handak kaluar rumah dalam keadaan balum sempurna atau garing, amun kawa ditunda aja dahulu daripada nanti maulah mudarat. Nang kedua, hati-hati jua banaik macam, karena itu fatal banar, apalagi sudah tuha, tangalih sedikit anunya, haraguannya dalam maharit-harit nang tajarungkup kah, napa kah. Nah, kemudian secara etika pulang, jangan sampai kita tuh babuat nang marugikan diri sendiri dan marugikan orang lain. Nah, ini harapan dari kita sabarataan. Jadi kisah si Palui ini memang folklore Banjar yang luar biasa, nang menghibur, walaupun kelakuannya pina malalain jurang. Tapi bujur aja ampun inya. Iya. Nah, sampai camat lawan polisi itu takurihing tatawa. Artinya dasar harat akal si Palui ini. Tapi jangan juga kita mamalui urang lah. Jangan. Jangan kita membullying, jangan. Jadi kita nang baik-baik aja, nang bagus, nang santun, nang maulah urang himung deh. Nah, jangan maulah urang sarek. Urang bila ada kita tuh masam muha urang, nah, basariki urang kita. Nah, jadi dangsanak Pro 4 sabarataan, sekali jua kami menghimbau, nah, hati-hati di musim hujan jua, waspada kita. Selain ada jua binatang-binatang masuk, kemudian di jalan jua hati-hati bakandaraan. Nang jelas tu lu bilanya busi takana banyu, bisa mati. Iya, nang sidin tapajam tabuncilak tu, anu, mahiyut kendaraan aja. Nah, ini. Jadi pendengar barataan, kisah nang ini memang rame lah kita dangarakan. Bayangkan urang saurang tangan nang tingkung takait sama tingkung, kaya pambujurakannya. Nah, sampai barabah di paumaan, hanyar kawa, artinya malapasakan si Palui tadi. Nah, jadi Palui ini beruntung banar. Padahal sudah masuk tu bab pengerusakan. Tetapi si Palui kawa mengeles, kawa artinya apa namanya, mamadahakan bahwa inya kada singhaja. Kada singhaja. Nah, jadi itu kisah dulu malam ini. Bagi dangsanak nang handak berkisah jua silahkan. Karena kesimpulan kisah kita madihinakan di akhir nanti. Di manakah Abah Sopian nih? Di manakah bubuhan sidin ya kalo, inggih. Balingkup kah pina hujan tadi lah? Ih, nyaman pang harinya. Tahu di hari ini hujan jua kah? Nah, Herman di Banjarbaru, nah, lawan dangsanak-dangsanak lain di empat lima penjuru. Artinya empat penjuru, satu di titik Kota Banjarmasin. Nah, baik di selatan, di utara, di timur, ke barat, lawan di tengah. Amun ada jua handak bakisah, Kawa jua. Handak babagi pengalaman, handak jua batanding kisah, handak jua bahasa kitanya maulah kisah, tapi nang santun, nang mahibur urang banyak, supaya urang himungan jua. Musim nang kaya ini mencari kehimungan kada ada. Bujur, ngalih. Banyak stres sudah. Nah, jadi Ini kebanyakan masalah pang, kebanyakan pikiran jadi stres. Lalu mandam muha. Lalu mandam muha. Nah, Nah, ada nang begabung. Sampai mandam nah, bukai dulu. Kita bukai dahulu ya kalo. Han, mana bunyinya lagi nih? Tapi cek apa kata? Dibukai lawang tuh. Halo. Nah, dicobai lagi nih. Di 05113252602 atau di 0895340509539. Masih kita tunggui. Nah, kita tunggui sekali lagi bebunyi hanyar kita angkat. Ayu haja. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lawan Herman nih. Nah, mendangar sidin di Ciawi, Herman. Di Ciawi dari tadi. Napa habar? Kayapa habar pian? Sehat aja ulun nah. Alhamdulillah. Ada kisah kah? Alhamdulillah. Sehat aja ulun aja. Kalau pang ada kisah, nah, apa kisah pian? Ada kisah sabuting aja nah. Ayo, ayo, ada apa kita bakisahan. Kisah apa nama? Kada apa-apa aja. Kada apa-apanya, Abu Naos si Palui ini kurang lebih aja kelakuannya. Ini kisahnya apa aja, Abu Naos ini handak belajar mengaji. Oh, mengaji. Begitu pang. Handak belajar sidin nih. Sabulan ini Pak Haji, bismillah aja nang anu bisa hanyar. Umai lah. Hanya mendangar kita nah. Iya, guru nih. Guru Abu Nawas nih. Imbah tu guru sama banyak lo idin. Suruh guru Abu Nawas ya banamakan biji nangka ya anu 10. Oh, malah 10 lah. Hanya berkurang Pak Haji aja. Sabigi, 59 pulang. Oh, sembilan pulang, kada jadi 10. Iya, jadi 10 berkurang. Umai lah. Baca guru nih. Iya. Imbah itu bulik idin guru nih kan. Bulik kampung. Kada bepadah wan Abu Nawas nih. Oh, kada anu, kada permisi lah. Bulik pang apa? Iya, ke sebarang. Imbah itu, habis kada tahu Abu Nawas nih bulik gurunya. Inggih. Padahal orang Abu Nawas ya bulik guru ikam ja. Mana tuh jauh di sebarang ja. Nah, jadi aku kada menyangui ja Abu Nawas nih wadai nih. Imbah itu nukar wadai bingkit. Kan, sampai wadai beingkip habis, pagat sih. Pagat wadainya nih ini nah. Nah, rupanya tajulung jua kah sudah tuh wadai. Pagat sampai ya, hanya handak manukar wadainya ya kalo. Ya, katanya pagat kita sambungakan kan. Kita sambungakan aja pemadihin ya kalo. Waktunya sudah lapas 53 menit dari pukul 21 jua ha. Terima kasih jua Pak Herman, walaupun nang wadai kada suah menyangui guru, kita sambungakan. Yang penting niatnya dahulu. Niat sampai. Terima kasih lawan Abang Herman, walau kisah kada dituntungakan. Kisah Abu Nawas balajar mengaji sabulan, hanya bismillah tiap malam dibacakan. Lalu guru Abu Nawas permisi kada sing padahan. Padahal Abu Nawas ada niat dalam hati dalam badan, tapi nukar wadai kada dituntungakan. Terpaksa lain versi ulun manambahakan, guru Abu Nawas kada sing bulikan. Lain lagi Palui. Kisah pertama kali dikaduakan oleh camat dan polisi. Akibat pahumaan urang hancur di sini. Hanyar malatik banih bigi sabigi. Sasalah kira Pak Camat dan polisi, karena tangan Abu Nawas masih sakit, kada kawa diluruskan lagi. Lalu bakait sama-sama tangan kiri. Saikung manghanggus kada talapas lagi. Lalu baudar putar kanan putar kiri. Kada tarasa banih urang hancur sajari. Lalu dikaduakan awan camat wan polisi. Tapi Abu Nawas alasan harat sakali, sahingga Abu Nawas kada jadi mangganti. Palui Abu Nawas memang mirip sakali. Kalau si Palui di banua ini, kalau Abu Nawas negeri Baghdad sudah pasti. Ada jua Syekh Juha ngaran dimiliki. Ada Nasruddin Hujjah urang mamadahi. Memang urang cerdas juga para wali. Kisah Abu Nawas si Palui menginspirasi. Sekali lagi terima kasih Abang Herman, karena waktu kada maijinakan. Langsung di lingkup madihin ulun bawakan. Syair bakisah nada disampaiakan. Mudah-mudahan ada hikmah kehidupan dengan kisah suasana kebahagiaan. Pengobat rindu batambah pengetahuan. Ilahi, awan basatu langsung berhenti. Ya, dangsanak Pro 4, tadi sudah kita ikuti Madihin Syair Bakisah edisi malam hari ini. Tentunya semoga bermanfaat gasan kita seberataan. Terima kasih lagi Bapak Anang Syahrani. Sama-sama. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. FM 87,7 dan 99,6. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Pastikan channel kamu hanya di Pro 4 FM.